Pini sodak abirta, inut ningkan 40 sose asarpimar aphan Diphu Lumding Road kacheleng atovar kilometer 4 Nursing Training Center adunghet along kethitang abang arbom kelongpon. Non Karbi Anglong along ta phere meme ang-ang dopik tanglo. So-arlo kedo kedam phere meme tanglo. Ningkan 40 sose asarpimar Kalitang Rina Rongpipi apran kedamjoi aputhak birta keridunlong ateng ke apran kedamjoi abangphu lake Diphu Police Station keparlo Lorulangso Santero Terang ahem asor Kalitang Rina Rongpipi pusi pangthekpon. Apran kedamjoi abangpi lake Rina Rongpipi. Kedamtang niphai 17 arni longle kelangdam mate rit kedam pen hem anat kachevangbom ahutsi bangso kesung pho tanglo pusi kesung kephovek ahemtun atum pen lamthe pachinipon. Kalitang Rina Rongpipi aphan komat atumsi apran karmut ma lapen otlangno asai keklem ma non amat pangthekpon thekthelang. Bonta ahokpet alam kopi koson pensi apran kedamjoi ma kachiniji aphan pura raikom asakhi atum pen keparidengponsi postmortem aphan Diphu Medical College and Hospital along an ponlo. Tangte kesung kephovek ahemtun atum pen pherangke athengno kaningje alamthe arjupon sinang. Pensi bang mohila atum pen, dak ribom ribom lake, anke nindar bang hapu lo damlo, lapu damsi nangpinu pulo, matlang amlo dak theklo. Tapi ya kita bilang pun, gamusa pen pun. Anke pun helo, anke lake rape case lake. Latum ke justice kelongvek nangpo. Niti, niti. Latum kelongvek, rape case lake, lor ma, belek case kali. Ningje avelo lam ta ning oi-ong. Lam ta kedamtang apor lapu, pini lason nangpon de meme lason. Lason ave lake, niti ma lason kali. Ape pini hedi lason ta rit kechedam kechevang ho. Hem kechevang ho. Ghotona abang ladak ho. Ante mo pen alang bang pulo. Ajir itu mesdam. Ipon bang lake, Hanse hem, sarpi amen isi Hanse hem asor tu damrap kali. Kita bokeh dak. Hala, FIR alu pilap itu amen. Pada ma kenang ni rok lo, lo. Hala tinggal di dokok lo, la bang bang julo. Kipu ke amethang vangji pu he. Atum bani tate kundi mati. Nangtum di ami FIR amen ke pilap lo, sob 3 baji se FIR pilap. Itum bisa se ako nangchiri lo, long ta long long. Itum si long, si ako police nang kom kom. Longle bo de jalo dak. Mane nake check. Pini lo suni kiri lo, iri ana chu chepin tin hem si ko pik rup chedam lap lo. Lake non itum family. Ili aphrang pen lason mane pengen si langse lason. Oh, lason ave netum ke lason hotur amonit kali. Netum ke plang utum ani ne ituk ne ke contractual job college si chukle. Silari long ik mani posto ne te hem na chedam apor ave lason nang kam. Ari bang ison pe ison kam ko. Ke lason kotha nanglitum mat aphan honde do kan? Ne honde mane lake, ekdel hem kami lake. Iboy hi tum kami na puri ke honde mane kumat nang klem kumat ne kami lake nok ke tum. Lason latum justice. Ko hala mo pen. Kumne, kachevojui abang ke? Niti ma, 42 plus 50 ka avela. Niti lo ma. Lasomar lake non first semester avela. Asuti bai hem si damji. Niti po amen Soitendro Terang. Lo ke. Nepei an, sunep, amat dak, NBS, nursing training point nat asap so habit nat vandet. Lapen latum kedam ke 8 kilo. Mane 6 baji lo hem pen kebar. Mane Hanse hem pen. Hanse hem pen barlo amat kodak pen ke latum abang ajo 6 baji lom ani dang sama ajo lo ke dak pen. Barsuk ni nami. এগৰাকী মহিলা, তেখেতৰ নাম হৈছে ৰীণা ৰংপিপি, 49 ইয়াৰ্ছ, এপ্ৰক্সিমেটলি তেখেতৰ এইজৰ। তেখেত মিচিং হৈ আছিল আৰু প্ৰায় 5মান বজাত তেওঁলোকৰ পৰিয়ালৰ লোকে আমাক 4 কিলো তেখেতৰ, মানে, আমাৰ জংঘলৰ মাজত তেখেতৰ আমাৰ বডিটো আমাৰ ৰিকভাৰী। এতিয়া আমাৰ যিখিনি প্ৰিলিমিনাৰী ইনভেষ্টিগেশ্যন আছে, সেইখিনি চলি আছে। এতিয়া আমি বডি PM কৰিবৰ কাৰণে পঠাইছোঁ। হয়। বাকী যিখিনি এতিয়া বিশেষ মানে প্ৰিলিমিনাৰী ষ্টেজতে আছে, গতিকে আমি এই ক্ষেত্ৰত আমি বিশেষ একো ক'ব নোৱাৰোঁ এতিয়া। ছাৰ, পৰিয়ালৰ লোকে কৈছে যে মানে মুখ বন্ধা আৰু হাত বন্ধা, এইটো কথাটো হয়নে? এখন কাপোৰ আছে, সেইটো আমি পাইছোঁ। গতিকে এতিয়া আমি প্ৰিলিমিনাৰী ইনভেষ্টিগেশ্যনৰ টাইমত আমি বিশেষ ডিছক্ল'জ কৰিব নোৱাৰোঁ। ঠিক।